Chan eil aon rud cinnteach sa bheatha seo ach a' bhàs fhèin. A dh'aindeoin sin, nuair a shiùbhlas caraid, tha e doirbh fhèin a chumail a' dol le na beathannan àbhaisteach againn. Tha e math nach eil duine sam bith eile a' tuigsinn am buaidh a tha aige oirnn. Sin mar a thachair gu Eòghann. Tha e air a cheòl aige a chuimhneachadh. Chan eil cuimhne aige ormsa, no air an duine a b' àbhaist dha fhèin a bhith. Latha às dèidh latha, tha e a' falbh a' dèanamh obair nach eil a' còrdadh ris, agus làn chionn gu bheil e fhathast beò is mise marbh. Tha e nas duilghe dha na daoine a tha air fhàgail. Tha e gam chaoidh is a' fulang air sgàth seo. Ma shèideas tu, cha bhi iad dìreach. Ged a tha cùisean air a bhith doirbh, beag air bheag tha atharrachadh a' tighinn air a bheatha. Tha a cheòl a' toirt dha faochadh, is e a' cuimhneachadh ormsa. Aig a' cheann thall, 's e Eòghann a fhuair làmh an uachdair air a bhròn.